Maria Konopnicka, o krasnoludkach i o sierotce Marysi. Fragment. Tak sobie rozmyślał skrobek, na uboczu stojąc, a krasnoludki tymczasem resztę skrzynek i szkatuł na wóz poładowawszy, królowi swemu miejsce na wozie uczyniły godne i aksamitem drogim siedzenie mu okryły. Po czym co dostojniejsi z drużyny na wóz poniżej króla siedli, a insi, poczepiwszy się jak który mógł, do drogi naglić i wołać poczęli. Nadyszel, na rozworę, siadł król w dobrą porę, na dyszlu, na rozworze, jedź, jedź w imię Boże. O jakże tu mam jechać? Pyta rezolutnie skrobek, który już zupełnie tego pierwszego strachu zbywszy, dobrej myśli począł być. W prawo czy w lewo? A oni. Kamień w lewo, kamień w prawo, jedźże prosto, jedźże żwawo. Więc znowu skrobek. I gdzież to pojedzie? A znowu oni. Na pola, na gaje, na łąki, ruczaje, na ciepłe wyraje. Podrapał się skrobek w głowę i pyta. A cóż za furmankę dostanę? Odpowiadają. Główeczkę makową, to li dobre słowo. Na to skrobek. Nie idzie, nie ma zgody. Koń mój, wóz mój i co na nim moje. Ale krasnoludki zakrzykną. Koń twój, wóz twój, a co na nim nasze? Kiep ten, kto da dmuchać sobie w kaszę i nóż trzaskać w szable. Niechże będzie po połowie, chłop na to. A wtem król błystek. Człowieku, rzecze cichym głosem, żebyś ty tych skarbów nie połowę, ale tysiąc tysiąców tysięczną cząstkę miał, to by zguba twoja była. Wielkie bogactwo powala człowieka, tak jak wielka niemoc. Siłę mu z ciała bierze, ducha z piersi wyciska, z dobrej drogi zbija. A tuż krasnoludki chórem. Hej, bogacz latacco, ten brzydzi się pracą, choć żyje to na co. Kiedy umilkli, rzekł król błystek dalej. Nie dała też ziemia matka ludziom wszystkich skarbów swoich, tylko nam, małym służebnikom swoim, co ich strzeżem, a nie bogacim się nimi. Co pereł nie mieniamy na łzy ubogich. Brylantów nie przedajem, ani kupuję. Złota na dukaty nie biję. Tylko blaskiem owych bogactw ciesząc oczy nasze, chwalimy tę ziemię, matkę, i straż pilną u jej skarbów czynimy. Na to chłop. Kiedy już królisko takie łaskawe, to niechże wiem, skąd się te skarby biorą. A król. Wszelkie skarby biorą się w ziemi z tego, co upuści i poniecha człowiek. Odrobiny niespożytego czasu mienią się w szafiry. Odrobiny niespożytego chleba w perły najjaśniejsze. Odrobiny siły, co się nie obróciła na dobre ni sobie, ni komu, w szczere idą złoto. Gdyby człowiek okruszyn takich nie upuszczał i nie poniechiwał, skarby te byłyby jego. A tak idą w ziemię i my tam ich strzeżem. Otworzył na to skrobek gębę szeroko i pyta. To wy ze ziemi, jak te ślepe krety? Dla Boga! A król. Ze ziemi wszystko idzie. I małe, i wielkie siły. Każdemu ziemia tyle mocy da, ile jej w siebie wziąć może. I cóż wy tam robita? Rzecze chłop. A krasnoludki chórem. Liczym ziarnka piasku, liczym krople w znoju, krople rosy w trawie, krople potu w znoju. Liczym kwiaty w łąkach, liczym liście w borze. Zapisuję pięknie na brzozowej korze. Pozdrawiam z Męćmierza.